Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑма пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Салам юратнӑран кӑларӑмра ӗҫлекенсем! Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, пиччене, аттене, кукаҫине, Семенов Герман Леонтьевича 80 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пирӗн атте Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Ҫырмапуҫ ялӗнче 1939 ҫулта ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Вунӑ класс пӗтерсен Чӑкӑр клуб директорӗнче ӗҫленӗ. Унтан Шупашкар районӗн комсомол организацине куҫнӑ. 1960-мӗш, 65-мӗш ҫулсенче Комсомольск-на-Амуре хулинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Салтакран таврӑнсан Ҫӗнӗ Шупашкарти химпромра аппаратчикра, унтан наладчикра вӑй хунӑ. Уйрӑм курссем пӗтерсен машинӑпа шутлакан центра куҫнӑ. Герман Леонтьевич спортпа та питӗ туслӑ. Шашкӑлла, теннисла выляса химпром ятне хӳтӗлесе яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Халӗ вӑл компьютерпа тата юлташӗсемпе шашкӑлла выляма питӗ юратать. Цехри пултарулӑх кружокне баян каласа ертсе пырать. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех стена хаҫачӗн редколлегийӗн художникӗ пулнӑ. Хастар ӗҫленӗшӗн нумай награда тивӗҫнӗ. Хисеплӗ рационализатор, победитель социальных соревнований, лучший наставник, ветеран труда. 1964 ҫулта кӳршӗ ялти шкулта пӗрле вӗреннӗ Тамарӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗр ӳстерсе аслӑ пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ аттепе анне мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫулсене пӑхмасӑрах выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир, ачисем, вӗсене май килнӗ таран пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн атте ҫемьере те, ӗҫре те, ял-йышра та хисеплӗ ҫын. Юлташӗсене те, тӑванӗсене те яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Пирӗн атте тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Сехет, радио, телевизор, тӗрлӗ хатӗрсем пӗтӗмпех юсама пултарать. Атте уйрӑмах гладиолус ӳстерме юратать. Пӗрремӗш чечек ҫыххине кашни ҫулах аннене парнелет. Сӑмах май, кӑҫал пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пирӗн туслӑ ҫемье 55 ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Уявсенче вара тӑванӗсем пӗрле пуҫтарӑнсан пурне те баянпа каласа юрлаттарать, ташлаттарать, савӑнтарать атте. Юратнӑ аттеҫӗм, мӑшӑр, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, тӗнчери мӗнпур ыррине сана сунатпӑр. Тӑлӑх пурнӑҫ, телей, ӑнӑҫу, кил-ҫурту ачасен сассинчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Вӗсем хавхалантарса пынипе тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Ӑшшӑн юратса мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, йӑмӑкӗсем, мӑнукӗсемпе ытти тӑванӗсем саламлаҫҫӗ. Тӑван киле аса илсессӗн сан ҫут сӑну таймасть умра. Ачусене телей пилетӗн, тӑвак атем сана чунтан. Яланах пире вӑй-хал кӳретӗн, Камалу сан сар хӗвел пекех. Ах, атем, атем, эс пурӑн ӗмӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Чун-чӗрене кичем пулсассӑн тӑван енне пырас килет. Эп сан патна ҫитме васканӑ, сана курсан чун хӗпӗртет. Яланах пире вӑй-хал кӳретӗн, Камалу сан сар хӗвел пекех. атем, эс пур-аннемӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Атем каҫар, тин кӳрентернӗ е тепӗр чух эп ӑнланман. Сан ыр ятна ҫӗре ӳкерме эс вӗрентни тухмасть асран. Яланах пире вӑй-хал кӳретӗн, кӑмӑлу сан сар хӗвел пекех. Ах, атем, атем, эс пур аннемӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Ах, атем, атем, эс пур аннемӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштаратпӑр. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене Шупашкар районӗнчи Тип Ҫырма ялӗнче пурӑнакан Виталий Данилович Данилова ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӑл 80 ҫул тултарать. Аттен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑл ача чухнех колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Салтака кайиччен вӑл ДОСААФра водителе вӗренсе тухнӑ. Салтакран пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен водитель пулса малтан Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш автобазӑра, унтан улттӑмӗш автобазӑра вӑй хунӑ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн нумай тав хучӗсемпе медальсене тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе Анна Серафимовнӑпа пӗрле ывӑлпа хӗр юратса ӳстернӗ. Вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, тӑванӗсемпе туслӑ пурӑнма, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентсе пынӑ. Йывӑр вӑхӑтра канаш сӗнӳпе пулӑшнӑ. Атте, эсӗ пирӗншӗн пурнӑҫ тӗллевӗ. Эсир аннепе пурри пирӗншӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Тӑван киле килсех тӑрас килет. Сывлӑху ҫирӗп, пурнӑҫу вӑрӑм пултӑр. Мӗнпур ыррине паян сана сунатпӑр, ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана. Саламласа мӑнукӗсем, ачисем, кинӗпе Кирюша, хӑтипе тӑхлачи, тӑванӗсем тата пӗлӗшӗсем. Виталий Даниловича уяв ячӗпе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хӗвелне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ Аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халала эс, пурнӑҫла.